Fikile ke ngoku tata bebesikade sibhalele khona. Sizawunikwa indawo yohlala. Bekho into ethi qhama nivula umlomo ngoba ngeze nobuhlwele bewele lam. Bekubonakala uba kuyavakala phakathi kwekhaya. Okuthi xa uthetha zinzi ukuthetha nokwenza isinyembezi. Bangoku sowulapha. Babesaphila yazi ngelapha ngwevyam. Ngesidaka sagunya sikamavushe. Ngesithi sisihamba kuzawusheka mna apha. Kodwa kubikho ndini ilizwe likwazi umfihla umntu akunayo. Ndimile ndinkunzi phakathi kwezinkundla. Indlela kufa ndiyintsimbi engagobiyo mna. Buhlwele buhle bona nje sacamagusha. Zakugodusa mntanam zakwenza umsebenzi wakuba mhle. Abantu basekhaya bawo uGatyeni banqamle kwiinto ezininzi asicamagusheni. Bathi khawuzile ukuthetha nokwenza nokutya. Ngelinye ixesha xa ndinikwa into makazi ndingayityi. Kwenzeka into yokubana mfondini ndizinzele lo msebenzi. Ebonakala uba ifuthe liyavakala phakathi kwezinkundla. Samkelwe phakathi kwezinkundla ngoku singabalapha. Ngoku singamampondo sizawujika sibe ngoomama ke phakathi kwale nkundla. Ndizama ukuthi nje bendifuna usa umyalezo njalo makazi. Ndizawuphinda ndinikele kuwe ke qwathi nam.